Bon lawˬ leh te k'ai ne ngaˬ piˇ nawˬ bon lawˬ laˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ le, daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ le, yaꞈ puiˉ haˉ Christmas awˬ yanˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, yaꞈ puiˉ awˬ moˍ kaꞈ htaˇ caˇ leh le Christmas te chehˇ ve mehˍ le. Gaˬ la ve teˇ g'aˇ le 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 awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Gaˬ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le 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 haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ awˬ ha lehˬ ve awˬ yanˇ mehˍ le. Ha lehˬ ve awˬ yanˇ le hk'e k'o laꞈ shawnˍ piˇ daꞈ ve le yaꞈ puiˉ haˉ le. Laꞈ shawnˍ piˇ daꞈ ve awˬ yanˇ yoˬ le. Teˇ g'aˇ le le chaꞈ le awˬ lawˉ peu Merry Christmas tehꞈ k'oˆ leh le, tawˇ yaw leh awˬ laꞈ sheh caˉ la ve mehˍ le. Gaˬ la peuˬ ve teˇ g'aˇ le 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 taˇ luˇ piˇ le, teˇ g'aˇ te laiˉ teˇ g'aˇ te chehˇ le yaꞈ puiˉ haˉ. Ngaˬ aˉ hk'aw Christmas te chehˇ ve mehˍ le, Christmas le. Cawˬ laˇ. Ngaˬ aˉ hk'aw Christmas te chehˇ ve le yaꞈ puiˉ haˉ le. Moˉ kaꞈ htaˆ caˇ leh le, loꞈ la ve 117 g'aˇ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Meuꞈ keu suhˍ awˬ ha kaꞈ feu laˇ hpehꞈ ve mehˍ le awˬ lawn k'o yaꞈ puiˉ haˉ cawˬ gawˬ daꞈ ve teˇ haˉ le meuꞈ keu awˬ g'euˆ ba ve le. Yaꞈ puiˉ awˬ Christmas te a ve le uˉ cuˬ pehˇ kaꞈ le hk'a dehꞈ te a ve yoˬ le teˇ yanˇ le le kaꞈ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ awˬ lawˉ peu chaw mawˇ nyiˇ g'aˇ liꞈ hkawˇ k'a laˇ tuˬ yoˬ le yaꞈ puiˉ le awˬ lawˉ peu le chaw mawˇ nyiˇ g'aˇ le. เด็กๆ เสร็จหรือยัง เสร็จแล้ว ไม่เอา ไม่เอา Yaꞈ puiˉ awˬ hk'a dehꞈ g'a ga chehˇ laˇ k'o le, aˬ teˇ hkui aˉ bon kaꞈ laꞈ shawnˍ cawˬ ve mehˍ. YouTube pawˆ te, YouTube pawˆ, YouTube pawˆ htoꞈ ma ma le. Sheˍ le, aˉ bon lonˉ uiˍ jaˇ le yaꞈ puiˉ le Christmas laꞈ shawnˍ te piˇ daꞈ tuˬ ve mehˍ le yaꞈ puiˉ haˉ le. Aˉ bon chi hk'aˬ kaꞈ laˬ ve le k'oˆ k'o le hehˆ paˍ mvuhˇ miˬ awˬ laˬ ve le, hehˆ paˍ mvuhˇ miˬ awˬ le laˬ g'uˇ jaˇ ve mehˍ le. Aˉ bon le ngawehˬ le. Ngaˬ te ngaˬ nyi mehˆ k'o maˇ hk'e paˇ te cawˇ le, hk'e paˇ te cawˇ ve law le. Maˇ kehˬ daꞈ law le. Choˬ pawˆ tcuhˉ kehˬ ve law le. Choˬ pawˆ tcuhˉ kehˬ ve law le hk'e hpawˇ te k'ai le. Eˬ le Christmas pawˆ te chehˇ ve mehˍ le yaꞈ puiˉ haˉ le. Haˉ le. OK le, choˬ pawˆ te cawˇ ve law le. Christmas pawˆ te chehˇ ve yaꞈ puiˉ aˉ bon laꞈ shawnˍ piˇ laˇ tuˬ cawˬ ve mehˍ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Ha g'a กดไลค์ กดแชร์ te laˇ mehˍ le cheˬ le aˉ bon le lehˬ jaˇ le hehˆ paˍ mvuhˇ miˬ awˬ laˬ ve aˉ bon le. Nyi ehˍ ve mehˍ le aˉ bon lonˉ le. Cheˬ le. Aˉ bon le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yehˬ k'a hk'aw lawˉ Christmas laꞈ shawnˍ te piˇ daꞈ haˍ le teˇ hkawˇ. Ngaˬ hk'aˬ hk'e le naˉ le ngaˬ le. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Yaꞈ puiˉ awˬ หมูกระทะ te caˇ ve le หมูกระทะ le. 336 g'aˇ. Yaꞈ puiˉ awˬ Christmas pawehˇ te ve le Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve teˇ haˉ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le hk'e k'o, yaꞈ puiˉ aˉ cawˬ yehˬ k'a hk'aw lawˉ laꞈ shawnˍ piˇ daꞈ ve naˉ le yehˬ k'a hk'aw lawˉ le. Maˇ kaˇ laˇ-oˬ. Yoˬ hk'a dehꞈ toˇ maˇ kaˇ daꞈ ve le. Paˇ yaˇ kaꞈ nyi a sheˍ mehˍ le, teˇ hkui hk'a tcuhˉ gu a haˍ le. Maˇ kaˇ daꞈ k'oˆ laˇ leh le, chi teˇ hkui awˬ ba yaˇ kaꞈ htawˍ baˬ laˇ chehˇ heꞈ ve le, หมูกระทะ te caˇ leh le, yaꞈ puiˉ le. Teˇ hkui mehˍ le. Gaˬ la peuˬ ve teˇ g'aˇ le le, le awˬ bon uiˍ jaˇ le. กดไลค์ กดแชร์ te laˇ ve teˇ g'aˇ teˇ comment nyiˇ comment le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Kaˇ daꞈ laˇ, teˇ pawˆ lehˬ kaˇ daꞈ laˇ. Nyi leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Nyi leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve k'oˆ laˇ ve kaꞈ le. Yaꞈ puiˉ haˉ chaw yehˬ k'a hk'aw Christmas te chehˇ ve mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ hk'aˬ hk'e te chehˇ le naˍ le, yaꞈ puiˉ haˉ nawˬ hui kaꞈ Christmas te chehˇ naˍ le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve htaꞈ law haꞈ yuˬ chehˇ naˍ le. Loꞈ la ve teˇ g'aˇ le le haꞈ yuˬ laˇ ve mehˍ le. Bon yehˬ hk'aw bon lawˬ chehˇ tuˬ ve kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ hehˉ le, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ le. Liꞈ hkawˇ k'a sawˉ paˍ k'o liꞈ hkawˇ k'a sawˉ chehˇ ve le. Awˬ hkawˇ kaˇ daꞈ-oˬ laˇ, teˇ pawˆ lehˬ แถวไหนคะ ceˇ, ngaˬ aˉ hk'aw le, yaꞈ puiˉ aˉ hk'aw lehˬ aˉ hk'aw mehˍ le. America mvuhˇmiˬ hpawˇ chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ le Merry Christmas k'oˆ laˇ ve mehˍ. Yaꞈ puiˉ awˬ chaw mawˇ liꞈ hkawˇ k'a maˍ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ le. จากงานฉลองคริสต์มาสอยู่ครับ ceˇ hk'aˬ teˇ taw le, le kaˇ daꞈ ceˇ le, teˇ pawˆ lehˬ kaˇ daꞈ awˬ lawn le. Le, First, บอกให้พี่เธอหาหลานลูกก็เปีย ก็จะ ไม่จับ หยิบเองเลยไง ให้จะให้ใช่ไหม โอเค ไม่ใช่ไม่จับ เขาบอกว่าจะให้แล้ว จะส่งมอบแล้วทุกคน Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Awˬ bon naꞈ hkawˇ yaw laˇ hpehꞈ ve mehˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ le bon naꞈ daꞈ hpehꞈ ve naˉ le Christmas awˬ yanˇ leh le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ yanˇ hpehꞈ piˇ le. Yaꞈ puiˉ awˬ ngaˬ kaꞈ kaꞈ Christmas cehˬ hk'a dehꞈ teh a ve mehˍ le. เด็กๆ haˉ la loˬ, iˉ k'aˉ la loˬ le. Yaˇ teˇ moˍ. Haˉ la loˬ le, yaˇ teˇ moˍ haˉ la loˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ Christmas awˬ yanˇ leh le yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ g'a ga ha lehˬ la ve le. Haˉ ca yuˬ cawˇ hpiˇ, haˉ ca yuˬ, haˉ ca yuˬ, guitar liꞈ k'o haˉ ca yuˬ le. Aˉ hpawˇ cawˬ e โทรศัพท์ ca yuˬ laˇ ve, ลืมไว้บนห้องนู่นน่ะ haˉ ca yuˬ โทรศัพท์พ่อนะ เอามาดีๆ เนอะ เอาลงมาดีๆ ระวังหัว oˇ k'oˍ suhˍ hk'a te oˇ k'oˍ suhˍ. First, yiˍ miˇ kaꞈ huˉ a ve k'o yiˍ miˇ kaꞈ. Ngaˬ yaˇ paˍ Merry Christmas k'oˆ piˇ le, chi ngaˬ yaˇ paˍ lonˉ yoˬ le. Merry Christmas. G'a huˉ la huˉ la, nawˬ maˇ huˉ la heꞈ. Oˬ le, yaꞈ puiˉ haˉ chaw kaˆ jaˇ kuiˬ awˬ te awˬ chehˇ a ve le. Chaw ngaˬ yaˇ paˍ yoˬ le. Awˬ hkawˇ daꞈ jaˇ. ไปเรียกแพลวเฟิร์สมาเร็วๆ ลูกไป พี่แพลวเล่นเกมอยู่ พี่เฟิร์สก็ พี่ยิ่งใหญ่ก็เล่นเกมอยู่ Haˉ lawˬ k'oˆ piˇ, haˉ lawˬ k'oˆ piˇ. ไปได้แล้ว Oˬ, ngaˬ g'a hpaˇ gaˬ la awˬ lawn le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Teˇ hkui k'o, chaw mawˇ teˇ hpaˍ le Christmas liꞈ hkawˇ k'a laˇ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o teˇ hkui law heꞈ ve le. Tuˬ yoˬ ve yoˬ le. Merry Christmas k'oˆ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve awˬ nyi awˬ yanˇ lehˬ le, ha lehˬ ve awˬ nyi awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ, awˬ viˉ paˍ caꞈ uˉ, awˬ viˉ ma kehˉ naˍ muiˬ keu suhˍ nyiˇ ha maˍ feu laˇ law le awˬ poˍ htoˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Naˍ hpu si kaꞈ le Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇ miˬ ve muiˬ keu suhˍ 200 maˍ feu laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Yaˇ shehˆ g'aˇ cawˬ ve le, yaˇ shehˆ g'aˇ. Dawˇ sha ha lehˬ ve hk'a biˇ cawˬ piˇ ce le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Nawˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ ha lehˬ dawˇ sha piˇ le. Yaꞈ puiˉ haˉ awˬ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve naˉ le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ehˉ paw la ve awˬ yanˇ le. Awˬ nyi paˍ Daˍyeˍlaˆ k'o muiˬ keu suhˍ lonˉ a loˬ feu laˇ ve caweh meh le, awˬ g'euˆ ba jaˇ mehˍ le. Awˬ hkawˇ kaˇ daꞈ-oˬ laˇ le, teˇ pawˆ kaˇ daꞈ-oˬ laˇ le. Ha lehˬ chehˇ ve yoˬ le, ha lehˬ chehˇ ve yoˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, Christmas ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ceˇ. Liꞈ hkawˇ sawˉ ceh ve le awˬ yanˇ maˇ cawˬ leh. A lo, yaꞈ puiˉ haˉ na sha jaˇ ve k'a muiˬ hkawˇ g'a na tuˬ law mehˍ le. G'a k'o haˉ laˬ mehˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ chaw le, ha lehˬ jaˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le, law daꞈ chehˇ ve le. Daꞈ jaˇ law laˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ laˇ. Laꞈ shawnˍ piˇ daꞈ te chehˇ ve le, yaꞈ puiˉ haˉ le. Merry Christmas mehˍ le, loꞈ la chehˇ ve Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le le. Merry Christmas to you all. Awˬ bon uiˍ jaˇ. 524 g'aˇ gaˬ la-oˬ lawˬ le, gaˬ la ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ le. Yaˇ k'ehꞈ kuˉ te moˍ liꞈ hkawˇ k'a jawˬ e te hkawˇ mawˬ. Teˇ hkui law daꞈ haˍ le. Gawˬ lehˬ cawˬ piˇ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ le. Kaˇ laˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ lehˬ le, ngaˬ dawˇ ve hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ kaꞈ le bon yehˬ hk'aw bon lawˬ chehˇ hehˉ le, Christmas te chehˇ hehˉ mehˍ le. Laꞈ shawnˍ piˇ daꞈ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve le, chi teˇ ha pa awˬ hk'aw lo le. Nawˬ hui kaꞈ kaˇ-oˬ hehˉ-oˬ, hkawˇ a ciˉ ciˉ le, hkawˇ yeˬ gu chehˇ ve le, hkawˇ yeˬ k'a te ve ceˇ le, chaw mawˇ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le, loꞈ la chehˇ ve le, yaˇ kaꞈ liꞈ hkawˇ k'a jawˬ chehˇ ve le, chaw mawˇ kaꞈ k'a jawˬ chehˇ ve le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, piˇ ve hk'aw bon g'a ve teˇ g'aˇ le le le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Laˬ-oˬ laˇ teˇ pawˆ lehˬ le, teˇ pawˆ lehˬ le, yaꞈ puiˉ chaw แขกรับเชิญพิเศษ mehˍ le. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ shehˆ g'aˇ laˬ ve le. Nawˬ mvuhˇ nyi tawˇ hpawˇ leh le, mvuhˇ nyi k'ai hpawˇ leh awˬ hawˉ hpawˇ laˬ ve ceˇ le, teˇ g'aˇ teˇ hpawˇ laˬ ve le yawˇ hui awˬ le. Hk'e te leh yaꞈ puiˉ haˉ choˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo ca cuˬ daꞈ la ve naˉ le. Christmas awˬ nyi awˬ hk'aw lo le hk'e k'o, mvuhˇ nyi tawˇ hpawˇ mvuhˇ nyi k'ai hpawˇ leh awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ laˬ ve htaꞈ laꞈ sheh htaˇ leh ha yuˬ piˇ le laˬ awˬ lawn le teˇ pawˆ lehˬ le. Chaw laˬ oˇ chi beuꞈ taˇ le. Hello, hello, hello le le. Teˇ pawˆ yaꞈ puiˉ hkawˇ yehˬ k'a leh le, teˇ geh le Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve htaꞈ haꞈ yuˬ le. Le awˬ paˇ ceh laˬ le. Hk'a dehꞈ kaꞈ. Behˍlehˍhehnˍ hk'aw Yeˍsuˆ paw peuˬ paw peuˬ, meuˇ kuiˬ lo awˬ g'euˆ baˬ chehˇ ve, mvuhˇ naw k'a meuˇ hkawˇ bvuhꞈ tawˆ la tawˆ la, Yeˍsuˆ nawˬ lo k'oˆ hk'aw zuhˆ chehˇ. Mvuhˇ kuiˬ G'uiˬsha htaꞈ, mvuhˇ kuiˬ G'uiˬsha htaꞈ miˬguiˬ hk'a peu-eˬ leh nawˬ nawˬ yaˇ hk'a peu-eˬ, Yeˍsuˆ paw la peuˬ, Yeˍsuˆ paw la peuˬ ve, ha lehˬ yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh-oˬ, chiˇ mvuh-oˬ. Yeˍsuˆ paw la ve teˇ haˉ htaˇ teˇ haˉ, gawˇ daꞈ kehˬ daꞈ kehˬ daꞈ teˇ haˉ, awˬ g'euˆ baˬ daꞈ jaˇ gawˇ daꞈ jaˇ jaˇ ve, nyiˇ g'aˇ po tuˬ yawˇ paw la ve, mvuhˇ kuiˬ G'uiˬsha htaꞈ, mvuhˇ kuiˬ G'uiˬsha htaꞈ miˬguiˬ hk'a peu-eˬ leh nawˬ nawˬ yaˇ hk'a peu-eˬ, Yeˍsuˆ paw la peuˬ, Yeˍsuˆ paw la peuˬ ve, ha lehˬ yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh-oˬ, chiˇ mvuh-oˬ. Yeˍsuˆ paw la ve teˇ nyi htaˇ teˇ nyi, Naˍsaˍrehˆ k'a meuˇ hkawˇ g'a kaˇ, k'a meuˇ hkawˇ chi hk'e bvuhꞈ la ve la ve, chaw yaˇ cawˬ daꞈ hawˉ daꞈ piˇ sheˍ. Mvuhˇ kuiˬ G'uiˬsha htaꞈ, mvuhˇ kuiˬ G'uiˬsha htaꞈ miˬguiˬ hk'a peu-eˬ leh nawˬ nawˬ yaˇ hk'a peu-eˬ, Yeˍsuˆ paw la peuˬ, Yeˍsuˆ paw la peuˬ ve, ha lehˬ yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh-oˬ, chiˇ mvuh-oˬ. A lo, na sha jaˇ le. Na sha jaˇ g'a k'oˆ laˇ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, teˇ paˉ k'awꞈ k'a heˆ a, teˇ maˬ teˇ leh, teˇ maˬ teˇ laˇ. Hk'e k'o le yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui yehˬ k'a hk'aw kaꞈ le Christmas pawehˇ te leh haꞈ yuˬ chehˇ ve le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ e nawˬ bon lawˬ leh hpaw laˇ heˆ le, bon lawˬ leh, yaꞈ puiˉ Christmas laꞈ shawnˍ piˇ daꞈ ve taˍ hpaw k'ai le. Chaw ngaˬ e yoˬ le, ngaˬ e chaw awˬ hkawˇ daꞈ jaˇ mehˍ le. Hk'e k'o teˇ geh na le bon lawˬ a haˍ ceˇ le, teˇ geh bon lawˬ le. Teˇ geh bon chiˇ mvuh shaˍ le. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve ngaˬ hui Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Teˇ hk'awꞈ ma ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˬ haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ k'awꞈ g'aꞈ mi tcuh laˇ ve pa taw bon uiˍ jaˇ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ ca caˇ g'aꞈ dawˬ puiˉ leh a shaꞈ g'a teꞈ mehˍ. G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ leh ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ leh yaꞈ puiˉ haˉ awˬ yanˇ shaꞈ g'aꞈ mi tcuh laˇ ve bon uiˍ jaˇ mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ tcuh awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ pon htaiˍ hk'awꞈ paˍ paw la ve tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ yawˇ hkanˍ pfuhˇ ngaˬ hui awˬ pon paw la leh, yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ hk'aw ngaˬ hui yawˇ htaꞈ dawˇ nawˇ ve pawehˇ te ve, yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh, yawˇ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ miˬguiˬ chaw yaˇ hk'a peu-eˬ nawˬ htaꞈ suhˍ ve cawˬ ve maˇ suhˍ ve cawˬ ve, suhˍ ve chaw k'o leuˉ leh nawˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ tuˬ ha k'aˉ leh gaˬ la piˇ sheˍ. Maˇ suhˍ ve chaw k'o suhˍ la tuˬ yaꞈ nyi awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ suhˍ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le Facebook hk'aw maˇ k'oˆ, g'a mawˬ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, k'aˇ mui hkawˇ k'a suhˉ mui maˇ k'oˆ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ g'aw leh nawˬ ve kanˉ htaꞈ uiˍ la mvuh la tuˬ te chehˇ ve nawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ g'aˇ le le maˇ k'oˆ, g'a kaˇ ve bon hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh awˬ hk'e, a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ bon G'uiˬsha geh laˬ ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le hk'aw cawˬ hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha caˉ leh bon naꞈ laˇ-oˆ. Yaꞈ puiˉ ngaˬ hui Christmas te ve pawehˇ chi htaꞈ hpaw leh teˇ geh maˇ te k'ai htaˇ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. G'a te k'ai tuˬ cawˬ ve teˇ ceuˬ le le htaꞈ hk'a te k'ai g'a tuˬ caˉ leh bon naꞈ laˇ-oˆ. Ngaˬ hui k'a mui hkawˇ k'a leh chiˇ mvuh maˇ k'oˆ, g'a te tuˬ cawˬ ve teˇ ceuˬ le le G'uiˬsha ve awˬ ha hpu uˉ peunˍ leh sheh k'ai laˇ. G'uiˬsha teˇ g'aˇ tiˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a hpehꞈ tuˬ gaˬ laˇ-oˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ a pa laꞈ sheh hk'aw tcuhˉ leh lawˬ ve yoˬ. Aˍmenˍ. Teˇ hk'e se, mai k'ai la le. Teˇ pawˆ lehˬ le hk'e k'o laꞈ shawnˍ piˇ daꞈ haˍ le, chi teˇ hkui le laꞈ shawnˍ piˇ daꞈ haˍ mehˍ le. Hk'e k'o, teˇ maˬ teˇ hkui k'awꞈ k'ai le, teˇ pawˆ laꞈ shawnˍ k'awꞈ piˇ daꞈ shaˍ le. Hk'e k'o, hk'e k'o le chi teˇ hkui awˬ lawn pon teˇ g'aˇ laꞈ shawnˍ piˇ tuˬ ve lehˬ le nyi shaˍ le. A pi cawˇ ve, aˉ feuˇ ve a pi cawˇ maw ceˇ chi teˇ g'aˇ, chi teˇ g'aˇ a pi cawˇ ve, pi cawˇ ve hpiˇ naˉ naˍ ceˇ le. Awˬ pi le, awˬ pi le, awˬ pi nyiˇ g'aˇ le. Hk'e k'o, laꞈ sheh htaˇ leh haꞈ yuˬ piˇ heˆ le, chaw ngaˬ pi le. Chaw paˆ hpfuhˆ cawˇ law ma. Chaw paˆ law ngaˬ pi-oˬ. Eˬ le, chaw paˆ, chaw paˆ, laꞈ chaw k'o htaˇ laꞈ sheh htaˇ. Eˬ le, chaw ngaˬ pi le, chi teˇ g'aˇ ngaˬ pi awˬ lawn teˇ g'aˇ piˇ ve le laꞈ shawnˍ le. Jaˇ mehˍ. Yaꞈ puiˉ ngaˬ hawehˬ teˇ hpaˍ laꞈ shawnˍ piˇ laˇ ve awˬ bon jaˇ ve yoˬ. Mawˬ leh, mawˬ leh, uˉ paˆ te hk'e k'o le, hk'e k'o chi chaw paˆ jaˇ, chaw paˆ laꞈ, chaw paˆ k'awꞈ te. Nuˇ pawˆ k'awꞈ hpfuhˆ a le hk'e. Eˬ, nuˇ pawˆ hpfuhˆ cawˇ law, eˬ, nuˇ pawˆ hpfuhˆ a le. Eˬ, hk'e k'o le, yaꞈ puiˉ ngaˬ pi, ngaˬ pi a piˇ ve le, chi teˇ maˬ le ngaˬ pi maw le, hk'e k'o teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ htawꞈ la le. Laꞈ shawnˍ piˇ laˇ ve kaꞈ awˬ bon jaˇ mehˍ. Hk'e k'o paˆ teˇ hk'aˇ hpfuhˆ le, uˉ paˆ la. Awˬ ha tawˬ haˍ ceˇ le, laꞈ shawnˍ piˇ daꞈ ve le. Laꞈ shawnˍ piˇ daꞈ ve. Chehˇ sha cawˬ sha piˇ mehˍ. Neˇ hk'awꞈ chi nyaˇ gaˬ htaˇ hk'a gaˬ teˇ g'aˇ le chehˇ sha ha lehˬ tawꞈ piˇ. Le ngaˬ e, chi teˇ g'aˇ ngaˬ e yoˬ le. Aˬ htoꞈ ma naˍ hpui a nyi kaꞈ hpehꞈ ve mehˍ le. Hk'e k'o chi teˇ g'aˇ ngaˬ e le nawˬ maˇ k'oˆ tuˬ cawˬ le. G'uiˬsha bon aꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Ngaˬ hui yehˬ yaˇ k'a yaˇ htawˇ laꞈ shawnˍ te laˇ ve pa taw, yaꞈ puiˉ a chaw teˇ g'aˇ le teˇ ceuˬ laꞈ shawnˍ te daꞈ hk'e ngaˬ hui yehˬ k'a hk'aw kaꞈ te chehˇ ve, G'uiˬsha bon aꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ mehˍ. Peuˬ le. Hk'e k'o ngaˬ pa le, ngaˬ pa. Ngaˬ pa kaꞈ haˉ te laˬ, haˉ te laˬ le. Teˇ ceuˬ maˇ yaˇ laˬ laˬ le. Htaiˍ duˬ hk'a dehꞈ teˇ cuˇ a bvuhꞈ hk'e ce laˇ. Ca le ngaˬ pa le, ngaˬ pa le, yaꞈ puiˉ le. K'o nawˬ k'oˆ tuˬ k'oˆ peuˬ ve a. K'oˆ pa taw ce le yaꞈ le. Le piˇ la. A pi nyiˇ g'aˇ ve g'aˇ heˍ law le chi le. A sheh htaˇ chi teˇ maˬ maˇ piˇ a leh nawˬ ma teˇ pawˆ k'awꞈ laˬ heˍ le. Cawˬ nawˬ ma hkaoˍmonˇ caˇ tuˬ ve le chi chaw mawˇ le. Bon jaˇ, hkaoˍmonˇ caˇ tuˬ kaꞈ g'a law mehˍ. Laꞈ shawnˍ. Ngaˬ e kaꞈ haˉ k'awꞈ laˬ heˍ le. Hk'a shuˍ ehˍ hk'a shuˍ ehˍ te piˇ ve le chi teˇ g'aˇ ngaˬ pi teˇ g'aˇ ngaˬ e yoˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Teˇ g'aˇ le laꞈ shawnˍ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o teˇ pawˆ yaˇ miˇ nawˬ haˉ k'awꞈ laˬ. Haˉ laˬ, yaˇ miˇ kaꞈ haˉ laˬ, haˉ laˬ, haˉ laˬ. Le, yawˇ yehˬ shehˍ ma leh awˬ doˆ caˇ piˇ le kanˉ te k'o le. Awˬ bon jaˇ mehˍ, สุขสันต์วันคริสต์มาส G'uiˬsha awˬ bon awˬ suhˉ naꞈ piˇ, chehˇ sha cawˬ sha piˇ mehˍ. Le, hk'e k'o teˇ ca kaꞈ le, mawˇ doˆ caˇ piˇ le yawˇ ma kaꞈ le. Haˉ laˬ k'oˆ piˇ yaˇ teˇ moˍ kaꞈ le laꞈ shawnˍ piˇ daꞈ chehˇ ve le yaꞈ puiˉ le. Paw heˍ yaˇ paˍ nawˬ taˇ laˬ heˍ le heˍ beˇ paˍ k'awꞈ ceˇ le. Le, saˍ laˇ taˇ laˬ heˍ teˇ hkui sheˍ chi le. Mawˇ doˆ caˇ piˇ le laꞈ shawnˍ piˇ daꞈ ve le. Le, teˇ pawˆ yaˇ ehˉ awˬ pon yoˬ le, yaˇ ehˉ teˇ moˍ awˬ pon yoˬ le. Haˉ, yaˇ ehˉ liꞈ hkawˇ teˇ maˬ k'a haˍ leh, liꞈ hkawˇ teˇ maˬ k'a heˍ le. Haˉ k'a heˍ le, haˉ k'a. Haˉ k'a laˇ. แม่ แม่มาถือให้หนูด้วยไม่ได้เหรอ หนูต้องเปิดคอร์ด ให้เฟิร์สเปิด ให้แพลวถือไว้อ่ะ เย้ถือไว้ ซาร่าเปิด ซาร่าถือนะ เออ ถือไว้ โอ้ ถือสิล่ะ โอ้ ถือสิล่ะ ถือ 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 เอ๊ะ เบสมายืนนี่เร็ว ฮัลโหล ฮัลโหล เบส นี่แล้ว ใช่ไหมล่ะ ครึ่งเดียวกันเลย พร้อมเลย พร้อมเลย ด้วยความห่วงใย จึงได้เสด็จมา บรรทมในร่างยาก ส่งน้ำพระเยซู มาดูกีตาร์ กีตาร์ ว่าทรงเป็นผู้ใด นี่คือข่าวสำคัญที่สุดในหัวใจ เพราะผู้ไถ่ได้มาอยู่กับเรา เปลี่ยนความเศร้ามืดมน ด้วยรักแสงสว่าง คือความรักนักบุญและเมตตา เบธเลเฮม ที่เหมือนเบธเลเฮม ที่เคยเงียบเหงา ผู้คนปวดร้าว ไม่มีที่พึ่งพิง ตะวันเริ่มทอแสง ประกายแห่งความหวัง ผู้คนสุขสันต์ ผู้นั้นเสด็จมา นี่คือข่าวสำคัญที่สุดในหัวใจ เพราะผู้ไถ่ได้มาอยู่กับเรา เปลี่ยนความเศร้ามืดมน ด้วยรักแสงสว่าง แห่งความรักพระคุณและเมตตา คือข่าวสำคัญที่สุดในหัวใจ เพราะผู้ไถ่ได้มาอยู่กับเรา เปลี่ยนความเศร้ามืดมน ด้วยรักแสงสว่าง แห่งความรักพระคุณและเมตตา ความรักพระคุณ Merry Christmas ค่ะ Merry Christmas พระคุณและเมตตา Merry Christmas Merry Christmas แต่เราได้ไหม วันคริสต์มาสเหรอ To you all. To you all. To you, to you all. Merry Christmas. ร้องไม่ได้อะ ไม่ได้ ใครรู้ขอเลยจ้ะ Merry Christmas, Merry Christmas to you, to you all. Merry Christmas, Merry Christmas to you, to you all. Merry, Merry Christmas to you, to you all. Merry Christmas to you all. Shiˍ jaˇ law le, yaˇ kaꞈ le. เดี๋ยวของขวัญล่ะ ของขวัญ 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 เอากีตาร์ เสียง เสียงมันเป็นเสียง แต่เราเล่นเก่ง ไม่รู้เล่นบวกอ่ะ โคตรได้อะ แต่โคตรได้ ไม่ถนัด ไม่ถนัดดีไหมเนี่ย เอ้ย ยี่เย่ก็รับไป ยี่เย่เอาตาลาก่อน ให้ตาลาก่อน ให้ตาลาก่อนนะ ตาลาเป็นผู้ชายคนเดียวนะ เฮ้ย สอง สาม หนึ่ง สอง เย้ แล้วก็ยี่เย่ เย้ ให้แขกก่อน รับแขก ให้แขกก่อน แขกก่อน เอาพันนี้เอาสวยๆ มีเกิด หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ทีนี้ เด็กวัดเพื่อชนะ อันนี้ไม่ได้ใส่ขวดน้ำเหรอ ไม่ได้ใส่ เดี๋ยวแถมขวดน้ำเข้าไปด้วย ฮะ แถมขวดน้ำ แถมขวดน้ำเข้าไปแล้วเหรอ ไม่ แถมสิ อันนี้ซาร่า ซาร่าได้ขวดน้ำ ใส่ไปโรงเรียน ใส่น้ำไปโรงเรียนนะคะ หนึ่ง สอง เบสก่อนเลย เบสก่อน อ้าว แล้วอันนี้ใคร ใช่ เบส ของใคร เบส เบสเหรอ แพลว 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 เบส เอาเบส อ้าว สูงดีกว่า มีการเลือกได้ด้วยนะครับ ให้คนอื่นสูงกว่าดีกว่า เอา หนูก็ได้ A lo, suhˍ jaˇ mehˍ. Daꞈ jaˇ, daꞈ jaˇ. สอง สาม ตัวยาม เบนไง ทำไมต้องเป็น สวย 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 มาดู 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 ดู เมื่อกี้กูตั้งไฟโคตรสวย มาดู โอ้ย ดีใจอ่ะ ได้ของ อ๋อ อันนี้ยังไม่ได้ใส่ใช่ไหม อ๋อ ดีใจอ่ะ โอเค นี่ โอเค ได้แล้ว ทุกคนได้ของขวัญแล้ว Merry Christmas ทุกคนนะคะ Merry Christmas Merry Christmas Merry Christmas อันนี้นะ หนึ่ง สอง สาม อุ๊ย ดีใจอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ มายืนถ่ายรูปด้วยกันเหรอ ฮัลโหล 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 ถ่ายแนวนอนก็ได้ แนวนอน แม่ มันคืออะไรหรอ ฮะ มันคืออะไรหรอ เออ มาตื่นเต้น ยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อย พี่บอย แนวนอนด้วย แนวนอน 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 เห็นไหม ดูข้างล่าง โอเค ต้องแบ่งแนว ต้องแบ่งแนว ไม่รู้อ่ะ อุ๊ย เขินจังเลย มันเป็นยังไงอ่ะ เพื่อนเนี่ย เพื่อนเนี่ย แกะเลยได้ไหมอ่ะแม่ เออ ไปเปิดเลย เพื่อนเนี่ย ชอบเพื่อนเลย ชอบเพื่อนเลย แต่เข้าเพื่อนละ เข้าเพื่อนนี่แหละ โอ้โหเนี่ย เข้าเพื่อนนี่แหละ ชอบแต่เข้าเพื่อนละ ชอบขอขวาก็ไม่รู้ ใครก็เพื่อนเลยครับผม K'oˆ a peuˬ laˇ, chaw mawˇ nyiˇ g'aˇ leh le. Hk'aw hpeuꞈ maˇ hpehꞈ law le. Hk'aw hpeuꞈ maˇ hpehꞈ hk'aˬ hk'e g'a hpeuꞈ ve. Chaw pawˆ faˍ leh hpeuꞈ. A maˇ g'a leh naˍ hpeuꞈ a nyi. Le, yuˬ tawˆ, yuˬ tawˆ leh hpeuꞈ a nyi. Veuꞈ kaꞈ veuꞈ a nyi teˇ g'aˇ teˇ shiˍ. Le, awˬ ha kaꞈ htawꞈ a le veuꞈ a leh. Haˉ ca k'ai yaꞈ k'aw nyi. Le, lehˬ jaˇ le, lehˬ jaˇ le. Hk'a cawˇ e law le, tehˆ veuꞈ a hk'e le le. K'oꞈ e tuˬ awˬ hk'aˇ teˇ dawˇ le. Laˇ laˬ cawˬ paˇ huˉ la teˇ geh huˉ la ha teˇ maˬ htaꞈ laˇ nawˬ ma. Oˇ to Christmas geh huˉ e awˬ hawˉ ceh htawˇ, awˬ nawˉ ceh htawˇ heˆ. Htuˇ htuˇ yuˬ taˆ e mawˇ hawˉ ceh htawˇ e. Oˇ hk'awꞈ naˆ ceh huˉ k'o Christmas ceh nyi a k'o e. Oˇ paˇ awˬ jaˇ Christmas geh k'ai ngaˬ e nawˬ naˆ taˇ taˇ la e. Teˇ nyiˇ shehˆ, teˇ nyiˇ shehˆ a loˬ daꞈ jaˇ la. Daꞈ jaˇ le. Haˉ, yaˇ tcuhˉ dawˬ daꞈ ceˇ. Hu hpu hu mawˇ le yawˇ ma. Chaw paˇ ceh laˬ e. Christmas ceh heuˆ gaˇ la. Le, aˉ poꞈ lehˬ teˇ nyiˇ shehˆ, teˇ nyiˇ shehˆ le. Chaw mawˇ a laꞈ shawnˍ te piˇ ve le cawˬ hk'aw le. Yaꞈ puiˉ awˬ Christmas te ve ponˬ ve yoˬ le Christmas. Liꞈ hkawˇ k'a tuˬ cawˬ k'o k'a hpehꞈ ve le. Aˬ le, hk'e k'o, teˇ g'aˇ ngaˬ piˇ le, ngaˬ piˇ kaꞈ leh teˇ zuhꞈ le. Aˉ bon le, aˉ bon le. Lehˬ jaˇ mehˍ yaꞈ puiˉ lehˬ. Aˉ bon. Lehˬ jaˇ mehˍ yaꞈ puiˉ lehˬ. อีกภาพหนึ่งนะคะ หนึ่ง สอง สาม Awˬ bon uiˍ jaˇ le, aˉ poꞈ le. Hk'e paˍ mvuhˇ yaꞈ laˬ ve aˉ poꞈ le. Oˬ lawˇ le teˇ pawˆ lehˬ, hk'a piˇ tuˬ ve. Liꞈ hkawˇ a k'awꞈ k'a k'a gaˇ k'o liꞈ hkawˇ a k'awꞈ k'a laˇ le. Liꞈ hkawˇ a k'awꞈ k'a le chaw mawˇ teˇ moˍ. Liꞈ hkawˇ teˇ nyiˇ pfuhˍ k'awꞈ k'a kaꞈ hpehꞈ ve le. Yaꞈ puiˉ awˬ le, หมูกระทะ te caˇ le le. Hk'e te a ve le, yaꞈ puiˉ le หมูกระทะ te caˇ ve le. Ponˬ ve yoˬ le yaꞈ puiˉ awˬ. K'a haˍ laˇ liꞈ hkawˇ maˇ k'aw laˇ. Maˇ k'a k'o ponˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ teˇ g'aˇ le le Merry Christmas mehˍ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le.